Mare mori kata xa yi xadi, yala o an de mi simmene ke ba. Alla di n ke tagati mani xa yi. Yala an de mi ke tanan bire ke noxondi ba. Nan timme nanti, Alla di n ke taga kulon ni batuwa. Alla ti, i ma hadamarenme, i ma jinna do hadamarenme taga a ga nta ɲa i ni ke ba ɲa batu. Alla nta Alla n batten xa komaxun ŋa, Alla nta sabatindini na senondi manna ŋare do Alla ɲamari xannu ɲa yi. An na hon dabari a ga ɲamari kebe yi, an na lato hon ŋa a ga ran kaba baka kebe yi. Alla nta yi komaxun ŋa a haqiqa litini xo kamanden ga da muran maxa moxo be ya. Manna lato baka illa kappe ɲa yi a moxo masu. Alla ti a wa geli soron ŋa i ga Alla tana ŋa i ga tigitini na ɲa Alla na ŋa i tenuya i gi batta ni sigindi Alla place ŋa. I wi xannu xo Alla ga n xawa na n xani moxo be. Xa kubenu ga tonŋundi ti Alla yi, tonŋu yaxe, tonŋu xullen kamma, kun xanuyen ŋa katta Alla yi, a xote ɲani, xote su xenpa. A ti, an ga da Alla xanu moxo su ya, an nan xawa, an na Alla, an na a neman ŋa, an na jigi, an na kanu bakka, a yangan xatan xa yi. A ti nan kanu Alla yi, aw na jikken tirondi katta Alla yi, a na xo boren kanpun pille yi. I ga na ɲero nan telenŋo, boren na katu kanpini. I ga na naxasi, naxase na ro boren di, a ra nta xa kanpini. A ti ken moxo xa ni, kome lanta ɲaana kome haqqan ŋa Alla dangani, manna an ga lambatten ŋa an na saxundi ku hinu hilli a kamma. A ya ni an na Alla, an na kanu a yangan xatan ŋa, an na neman xa jigi. Alla ti Qur'an noxon di, Muhammad a koni dangani nanti n ke sallu, a di n xurusindu, a di n biriyen di n kalle, a su na kamanne ɲa maxa tagu hon ju kama. Alla n batte goɲallen maxu, a do an do soron naxa xibaru, geli yaxun di, a do lemmun kiten ŋa, a do ken tanan ŋa, an nan xawa a su saxundini sariya xulle ke ya kamma, a ya ni Alla ga da sariya ke be saxu o kaane. Ken ɲa ni Alla ga ti Qur'an noxon di, xa kun benu ga tonŋundi ti Alla yi, xa ro silamaxun noxon di, xa moxo masu. Alhalan kamma su, moxo masu, xallo silamaxun di, xa maxa kette londi, xa na kette magandi. A ti silaminun ŋa Alla di ɲamariya, i nan tigiti ti silamaxu ke gondamu ɲa yi, a da sariyanu. Nan golli ti hohoy ɲamari xanne ɲa ga ri ken ŋa, nan lato bakka hohoy kabande ŋa ri ken di, an kati fillandangani. Maremu a ti komaxu lanta i timmini hadamarenmen di, manna ngiri an nan tigiti sondomun ŋa lambatte ɲa yi. Sondomen ŋa lambatte ni kan xa yi, misalen di an ga na ti xo xalasiye Alla dangani, a do nan tugi katta Alla yi, kunnu sondomin golle ɲa yi. A do nenen xa lambatte, a ya ni xo an ga na ti Alla n pin konne, a do duwawu. A do suhunun xa lambatte, a ya ni xo an ga na ti salle moxo, an ga na ti salle, a do sume, a do ken tanan ŋa. A ti ke ku hinu sikki, ken ga ni sondomen ŋa lambatte, a ni sondomen ŋa lambatten do, nenen ŋa lambatten do, suhunun ŋa lambatte. Ken bire ya ni ku ga na timme hadamarenmen di, an na katu ɲaana silami haqqan ŋa komaxun na timmandi. Hadamarenmen ŋa an na danxanaxo. An na danxanaxoyen kita an condomen di. Honpallen xadi, an na yille xadi, an na sera sowun ŋa, an na ko an nenen kamma. Ken biren ŋa an cuhunun xa na golli. A ti kome lanta ɲaana komen ŋa haqqa, ma an na ku hinu, an pinu na ɲi ku hinu a kamma, an na ɲi ku kamma, an na dumi kamma, ma Alla hajun ga kiɲanan ŋa kota be. A ti Hasanul Basri, Alla ga na hinna, a ti ya soro, Alla a ma golle ɲa, Alla ma golle ɲa xa dangani kudo waxati yogo yi. Nanti xa ra ke golli dabari, xa salli katta xa ra kiɲe ke sinan jate yan na sigi. A ti Alla ma ken ko de. Alla ti ya xa golli ma kalli ŋa na ri xa i biranbe. Ken ya ni Alla da ko Qur'an noxon di. A ti, Muhammadu, an kamanen ŋa a batu, ma danxanaxoye ŋa na ra ŋa biranbe, a ya ni kalle. Xanu wari xa do baraje.